Pamiętać, czy O wysłuchanie. Ale jest łatwy. Bogusława Klimczuka. To jest postać absolutnie Dobrze wiesz, mały, że mam dobre warunki. Gdy kiwnę palcem, ty pociągasz za szlunki. Hejs przecież tutaj musi zawsze się zgadzać. Ty dasz mi wszystko, to co będę chciała. No co ty na to, mały, chciałbyś debil mały. No co ty, dotknij me klamoty. No co ty na to, mały, pragniesz me biwały. No co ty na to, mały, chciałbyś me...